Is mis Lauren agus sé teacher bunscola hannam. Agus ha Isaac at Jeha Shinna Kilche, Sir Lion. Smar Shinna Hamidol Health and gave peace bake me ein, Kadisha Koltach Evina Hitched ounce na Sir Lion fatte. Ha corta grim gemóð gwyl unje geleorakam son na generations an dói ha mi geri, svar nach jemin is munich mi ein moped. Agus ga vi mi iets er postig mi ein. Jeoudis, generations an oper veel, Kadisha Shin Koltach. Misje dolle rasch gan jepi. Ha boa nach genele aun kutjach. Sjau, sinni go koit in een helien show, agus in een helien hen. Ek kan nu naam. Han ik over zijn goed hier. Agus klachkie en mure. Je nu heima, sjau go vi dolgan jepi. Oh yeah, gaan je min dolgan lepi tra. Jenne surla in de houd. Ha een rutte sjar le kienske ta. Skenurigo adal so norak ek aun se bi e hokris mi. Dol kies zo gun Spaan. Gaan skol deunen nam eniging. Tienu. Hami tira go klachtje die jadig wit in de maag. Hami children the clown. Hami has the children the clown. Hami has the children the clown. Well, Ruiten en Connie kooit in een stuurs in een navliene. Actually, no, fuck it. Ha meer me huur laaien. Slaatjer en clauri droch glechkig. Kan je mijn ife goldoe? Eerst ga ha meer me huur laaien. Torne sjaar. Agus een rut me jirig ama. She oe de hietje tolligtje haun, vat de hunje. She de boom zijn draste slaatje.